Senin canını almaya geldim Eşref. Hoş gelmişsin Nusret ağa. Otur. Kalmayayım. Bir arkadaşa sıkıp gideceğiz. Otur dedim sana. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim. Ne olacakmış? Birazdan telefonun çalacak. Kim arayacak? Bugün çok şeyini kaybettin Nusret ağa. Kötü haberler verecekler sana. Eceli gelen insanların saçmaladıklarını çok duydum ama bizzat görmemiştim. Bu gibi durumlarda ne olur biliyor musun Umut? Ne olur abi? Davut'un telefonu çalar.